Léif Frënn, de Sonnden ass et esouwäit, dann decidéiert Dir, wat fir eng Parteien a wat fir eng Politiker an den nächste Joer d'Geschécker vun dësem Land wäerte leeden. D'adr ass mam Slogan Éierlech, sozial Lëtzebuerg an d'Wale gaangen. Dräi Wierder, déi eise Walprogramm regroupéieren. Éierlech, well mer de Leit och virun de Wale gesot hunn a soen, wéi et ëm d'Finanzen hei am Land besteet. Sozial, well d'ADR eng sozial Partei ass, wou all politesch Iwwerleeungen a Gedanken ëmmer op der sozialer Gerechtegkeet berouen. A Lëtzebuerg, well mer eng Partei sinn, déi sech fir Lëtzebuerg a fir d'Lëtzebuerger asetzt, fir eng Integratioun, déi iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch geet a fir datt och an Zukunft d'Wahlrecht fir d'Lëtzebuerger reservéiert bleift an an der Verfassung och verankert bleift. Vill Leit hunn eis begléckwënscht an deene leschten Deeg a Woche fir eise Wahlprogramm. Vill Frënn a Kollege soten zu mer, Gast, mir ginn dir zwou Stëmmen, mir wielen dech. Dat ass schéin, dat ass gutt. Mee besser ass et, wann déi Leit, déi e mech an d'ADR wëllen ënnerstëtzen, déi déi Ideeë wëllen ënnerstëtzen, wa se all hir Stëmmen der adr ginn, sief et, Datt se de Punkt iwwer der Lëscht zwee schwaarz maachen, oder sief et datt se all hir Stëmmen, am Oste 7, am Norden 9, am Zentrum 21 an am Süden 23 Stëmmen, hir Kräizer hannert d'Nimm vun den ADR-Kandidate maachen, och wa se keng 23 Kandidaten zum Beispill am Süde kennen. Wichteg ass awer, datt mer déi 23 Stëmme kréien. Mir brauchen all d'Stëmm de Sonnden. Mir kënne keng Stëmme verschenken. Duerfir wier ech frou, déi Leit, déi e mech wëllen ënnerstëtzen, déi Leit, déi en d'ADR wëlle stëmmen, wann Der de Sonnden eis 100 Prozent vun Ärem Vertraue gift schenken an d'Lëscht zwee, d'Lëscht vun der adr, gift stëmmen. Merci am Viraus.